Shonan tur, felis merdia na Kòrsou, felis tardi na Hulanda, for di den sentro di Rotterdam i Kapellen de IJssel, bo amigo servidor Leo Capriles. Aki rato huntu ku kolega Angel Petronilla nos ta ban presentá un programa sumamente interesante awe tro meskor ku tur djadumingu, Wake Up and Smell the Coffee, un programa pa informá bosnan, konsientisá i Duna bosnan hopi hopi mas informashon tokante di tur kos ku ta sosodé rondó di nos isla i den Reino kompleto. Awe ta sinku di yüni binti 22. Awe nos tin un programa di tokante di diabetes mellitus. Kias mi sa ku mi a bisa el e bon. Nos ta bai papia ku un representante di Socudi ku ta bai duna nos masha masha hopi informashon importante Kon nos ta ban atendé ku e asuntu di diabetes ei? Ta un kos masha ferfelu mes. Dòkternan ta bisa hende tende kidou ku koi suku ku konai. Ami ta wak. Angel, kon kos ta? Felis tardi. Rio, kon kos ta ei? Bon, nos t'ei, nos t'ei. Felis mèrdia na Kòrsou, bon apetito bosan i un felis atardi aki na Hulanda. Un programa hopi interesante awe. Atrobe nos tin e representante di Socudi pa nos papia riba un malesa ku eigenlijk tin Kòrsou pèstá. Sí. Awe nos ta ban tende tur aspektonan di e sistema di biba, kiko ta okashoná eseinan. Pero el ta hopi interesante, mi ta mi ta hopi contento cu nos tin e señor hunto cu nos awe. Sí. Un bon bini tambe na Laurien, manera semper. Laurien, un feliz merdia pa bo. Vivian Senior, Giovanni Rollins tambe ta hunto cu nos. Sí, amigo nan, Y mi colega. amigo, sí, mi amigo Charlon Elisa. Pollo, un saludo pa bo. E programa ta spera bosan gosa di djewe y saca hopi informacion Valioso. for di e programa. Y corda share, rumannan, share e programa pa mas pa yega mas hende. Esei ta mas importante tambe, share pa yega cerca tur hende, tur bo conoci, amigo y conocinan, na Hulanda, Kòrsou, rond Antiñas, rond Reino, unda ku nan ta, pa nan tambe por sigui e programa aki, pasobra e ta hopi importante pa nos tur, no? Pa nos kuida nos salú. I nos ta kere yama bon bini tambe na nos invitado espesial awe, señora Suzy Sluis. Bon tardi, bon dia, bon Kòrsou ei. Bon tardi na Kòrsou, felis tardi Leo, felis tardi Angel pa boso na Hulanda, na Kòrsou Danki, nos danki, yega bon dje bini. sori merdia, dus nos ta papia di bon tardi akinan tambe. Ok. Sí, sí, sí. Masha danki pa e invitashon. Mm. Entonces sí, nos t'ei pa duna informashon na nos komunidat kompleto i tambe tur ku ta den sintonia. Bo por a, bo por a djis splika nos en breve kiko ta Socudi, kiko ta para p'e, kiko ta hasi? Ok, sigur ku sí. Socudi ta un organisashon ku ya tin 49 aña di eksistensia, ku su meta ta pa duna guia, sosten, informashon na e komunidat kompleto. Hopi aña nos a biba ku e pensamentu ku Socudi ta pa nos hendenan di edat so. Pero mi tin ku bisa ku esaki ta un pensamentu eróneo, pasobra Socudi ta ei pa nos hóbennan, Socudi ta ei pa nos muchanan chikitu, Socudi ta ei pa nos di edat avansá i nos, na mi a awor aki, veteranonan, nos hendenan grandi grandi. Esei ta nifiká ku Socudi ta ei pa nos tur. Kada un grupito ta wòrdu tratá di un forma, pero primordialmente e e malesa di suku ta igual serka nos tur. Tur kos ta kon bo ta kuida, kon bo ta biba, ki bo ta kome, ki bo ta hasi, ku ta hasi e malesa aki mas difísil pa bo biba kuné. Anto sigur si bo tin otro situashonnan di salú ku no ta yuda situashon di suku tampoko. Entonces e ta un kombinashon, e ta diferente serka kada hende, pero all by all nos tin informashonnan ku bo por apliká serka nos tur komo persona. Mi, mi a yega i tende serka mi mayor, mi mamanan, mama defuntu ku antes ke mi hopi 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 antes na e ta hendenan, laga bisa hendenan ku moda so ta daña e malu di suku ei. Anto por ku laga bisa antes un apel tabata un luho. No hende ta come apel cu suku na limonada ta awa tur hende ta bebe. Anto hendenan high grandi na di high society ta bebe juice. Anto nan ta tin e malesa nai. Anto e otro sobra hendenan cu ta biba den Na nos bisa den un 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 biba un bida gewoon humilde nai. Den kunuku no ta wòri ku nada di suku nai, nan ta ta bira ménos malu di suku. Kiko bo ta pensa, kiko bo ta bisa di esei, di asuntu ei? Bo sa, ami mi tin un forma kompletamente diferente, mi ta bisa esaki kontinuamente, mi ta pensa otro, mi ta mira e situashon otro. Dikon? Den pasado nos, diskulpa mi pa esaki, pero mi tin ku bisa esaki, den pasado nos grandinan tabata biba riba pensamentu. Ki mi ke men ku esei? Awendia bo tin informashonnan ku bo por verifiká. Ántes ta basá riba situashon ku hende haña den dje, tabata konkluí ku ta esei a krea malesa. Mi tin ku bisa ku esaki ta un pensamentu kompletamente robes. Dikon? Pasobra ku sukun ta pa hende riku, hende pober, hende ku plaka, sin plaka, high so, no! Suku a bin pa nos tur. Kiko bo ta bisa di un baby ku ta nase ku suku? E baby no tin nada. E baby no sa nada ku ta pasa rondó e dje. Un hende por kontestá mi sí, e baby por ta bini di un hende ku sèn. Sí, e ta pasa, e ta pasa via via bien poco. E ta pasa via via. Pero no, Shanan. Suku t'ei pa nos tur. Suku ta bini di tur lokual ku nos ta konsumí. Loke ami ta hinka den mi sistema. Kon mi ta kome, kon mi ta bebe. Si mi ta biba riba limonada, juice, binticuatro shete, pero mi no ta hasi uso di awa. Okay. Ya nos ta den un rumbo un tiki robes. Si bo no ta un komedó di berdura, mi ta kome hopi vèt, pasobra ta einan e kos ta start, komementu di vèt ta wòrdu akumulá den mi sistema ku despues ta bira suku. Okay. Dus e no ta mará na sèn òf no sèn ni nada otro, pero simplemente loke ami ta ingerí. Dus si mi ta kome malu, kere mi, lo mi haña mi no solamente ku suku, pero tur lokual ku ta bin aserka, preshon, kolesteròl, pasobra ta tres rumannan ta. Tin hende ta haña preshon so, tin ta haña suku so, Tin ta haña preshon ku suku, suku ku kolesterol, pero tin ta haña tur tres. Eh, hopi kastigu tin. Bo sa mi ta yam'é kastigu atrobe nos sistema di biba, kome i aktua. Anto awendia e kos ku sigur ta afektá nos tur, antes bo no tabata tene palabra ki hopi usá, dikon? Pasobra nos hendenan tabata biba, einan mi ta Angel, danki, nos hendenan tabata biba di un otro forma. E ta duro pa bisa, pero ta un realidat ku nos tur tin ku bai deal kuné, strès. Kiko ta strès? Preshon di trabou, preshon di kas, situashonnan di bo kas, di famia, tur kos rondó di bo. Mi ta pon un ehèmpel simpel. Mi ta dikon mi ta bai usa e ehèmpel aki awor aki? Pa un hende komprondé kiko bo ta hinka un mucha chikitu den dje ku ta bai kana hib'é na suku. Ku por kana hib'é i nan. Bullying, un tópiko ku nos ta tende tur solo dia. Pesten, muchanan ku ta wòrdu di pèst for di chikitu. Muchanan ku mayornan pèrmití nan bira muchu gordo pasobra a laga nan kome bai gol. A laga nan kome rèk stoma. No tabata limitá e porshon di lokual ku nan ta kome. Bo ke kome, kome. Bo tin hamber, kome. Ata chips, chiwis, ice cream, you name it. Nan a kome. A taba awo, asina heavy. Bo a wòrdu tentá na skol, muchanan ta papia tur sort di kos ku bo, e kos ei ta bai sinta aki den. Bo mente ta sigui kana ku e situashon. Pero awo ta yega un kaminda ku bo ke baha e peso ei. Bo ke bah'é, pero e ta baha pa kaba. Sí. Tur lokual ku ta pasa den bo sistema ta bira strès. Strès ta bira malesa. Un di e malesanan ta suku. Anto asina dikon mi a kohe e ehèmpel aki? Pasobra mi ta mira e hopi. Awor aki nos porsentahe di muchanan ku suku ta subiendo. Tin hopi efo ku no a yega serka nos, pero nos ta tratando na hala nan tur aden pa nan haña e guia. Dikon? Biba ku e persepshon ku ai, ku e loke ku e ta mi tin suku, mucha yòn mi ta. No ta konta mas. Suku ta ei pa tur hende. Tur hende tin ku kuida. Dikon bo tin ku kuida? Pasobra suku ta ei pa bo despues na bo morto. Kual nos un ke? Bo por biba hopi aña kuné. No ta pasobra bo tin suku bo ta muri. Pero si bo no kuida si e ta hiba bo na un situashon ku despues ta bira. Un otro un kos. Um, Suzy, promé mi sigui. Sí. Feliz promé mi sigui. Mi anda yega por fin. Mi anda a yega, ma mirele. Sí, sí. Um, Suzy, laga nos kuminsá fe kuminsamentu, no? Mm -hmm. Deskribí e malesa di suku. Paso tiende ta tende kuenta di suku, suku, nan no sa kiko eigenlijk ta e malesa di suku. Okay. Malesa diabetes. O tiende ke Masha fácil mes. Malesa di suku ta ora bo suku ta altu, pero Sí. suku sa ta bou. Mm -hmm. Kiko Mi ta ta e explica malesa bo di nan. Okay. Malesa di suku ta malesa di nos metabolismo. Sí, ta promé punto importante, nos metabolismo. Kaminda e glucosa ku ta wòrdu um, um, akapará den bo sistema ta mas ta mas haltu ku bo balornan normal. Ki mi ta men ku balornan normal? Ora mi lanta mi inta na yuna sin kome ainda, un suku entre 70 pa 110. Esei ta un balor normal. Asina ku e ta muchu haltu for di e balornan normal, bo tin ku tene kuenta. E por ta un suku den su estadio primario, e por ta un suku ku bo a ku bo ta kanando kuné sin ta na altura. Dikon? So si bo no ta midi bo suku ku regularidat, bo no sa kon e balornan ta den bo sistema dos, tres bia pa dia. Bo tin dos tipo di suku. Bo a menshoná awor ku suku ta bou ku suku ta haltu. Dos tipo ku nos ta usa hopi. Pero bo tin tres tipo di suku. Bo tin suku tipo unu, ku nos ta yama diabetes tipo unu. Esei ta ora ku bo ta dependiente di insulina. Esei ta nifiká ku mi mester spuit. Kiko insulina ta hasi? Insulina ta balansá e suku den bo sistema. Dikon? Pasobra ku sea bo sistema no ta trahando e insulina e mes, òf e ta trah'é tiki, bo tin ku spuit bei pa balansá bo kurpa. Suku tipo dos, diabetes tipo dos, ta hopi bia ora e ta haltu. Bo tin hende ku ta haña suku na estado. Esei nos ta yama zwangerschapsdiabetes. Serka sierto hendenan e ta bai despues ku nan haña yu, pero tin hende ta keda kuné. Entonces e ta bira diabetes tipo twee, pues e ta keda haltu. Pero tin hende ku tin periodo nan suku ta bou, tin periodo nan suku ta haltu. Mi no sa ken mas ta eksperensiá esaki, pero esaki ta mi propio eksperensia. Ma kanda un periodo ku mi suku tabata keda bou. Mi tabata haña biramenti kurpa vooral ora mi ta drumi. Pero despues mi a bin konstatá ku mi suku ta haltu, riba treshe. Sí, nos ta papia di diabetes tipo twee. Pero ora bo ta puntra bo mes, sí, diabetes tipo twee. Ora bo ta puntra bo mes, kon e por ta bou i e por ta haltu? Mi ta splika semper riba mi mes pa un hende komprondé ki situashonnan bo por haña bo kuné ku ta kambia e malesa di suku serka bo. Ami ta sufri di e sindroom di sticky platelet, loke nos ta yama na spañó síndrome de plaquetas pegajosas. Ta nifiká ku mi rode bloedcellennan ta plak na otro. Mi por haña stolling, Mi por haña mi ku mi sanger ta keda kore muchu ora ta muchu awa. Un situashon asini ta afektá bo suku. E ta desbalans'é. Remedi ta difísil pa usa. Dikon? So remedi hopi bia mi ta us'é pa mi balansá mi suku. Pero awor ku a banda mi ta balansá. Bo a komprondé? Entonces esei ta lokual ku ami ta deal kuné diariamente. Pero nos por e. Kua ta e órgano ku eigenlijk ta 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 regla bo suku normal? Ke men un hende ku su bida ta normal e no tin e malesa di suku. Ta kua ta e órgano ku ta regla bo suku? Bo pankreas. Bo pankreas. Anto e ta hopi hendenan nir ta wòrdu afektá dor di suku. Korekto. Ki ta pasa e ora ei? Manera bo mes a menshoná, bo ta bai yega na tin ku dialisá. Esei ta ora ku bo nirnan sea ta kayendo afó, òf bo a keda ku unu so, òf nan proporshon ku nan tin ku traha riba dje no ta funshoná manera debe ser. Pero yega 15%, bai abou, ya bo mester Bo sa kaba ku bo ta den un situashon ku sea nos tin sea bo ta dialisa ta bai yuda bo òf transplante di nir, kual nos no ke yega na dje. Pues ta importante pa nos hendenan komprondé ku un transplante no ta tur bia bo kurpa ta asept'é. No. Bo kurpa por rechas'é anto bo ta den un situashon mas difísil. Basta remedi bo tin ku bebe, pasobra eigenlijk bo kurpa ta traha di tal manera ku e no ta aseptá un kos ku no ta di dje. Korekto. Anto ora i nan ta duna bo remedinan, nan ta yama nan Afstotingsmedicijnen, tegen afstotingen. Sí, nan ta nan ta nan ta baha, nan ta suppressend pa bo immuniteit. Korekto. Anto e ta pone ku bo kurpa ta ta e ta bo kurpa ta bira siegu p'e organo ageno ei. Sí, pero Esei ba menshoná un remedi. punto importante, Angel, sumamente importante, dikon? Hopi hende ku tin malesa di suku, enton mi ta spera ku nos hendenan para komprondé kiko mi ta bai bisa aki, ta kere ku ora nan tin e malesa di suku, vooral diabetes tipo twee, ku eenmaal e ta usa remedi, e por kome, bebe i des i hasi desasí. Shonnan, remedi no ta yuda un i daña otro. Nos mester evitá pa nos yega na remedi. Pasobra remedi ta pone otro órganonan den nos kurpa kai afó. Hopi remedi ta hasi bo malu. Hopi dje puirunan ei den bo sistema no ta bai sinta, e ta bai bira klòmpi tur kaminda den bo kurpa ku nos no tin mester. Mi a yega di hasi un análisis via un naturista. Enton ami ta wende ku usa remedi hopi aña, usando remedi ketu bai pero hopi ménos. Dikon? Pasobra mi a pasa over riba produktonan natural. Mi ta usa hopi mas yerba, tenan orgániko ku al mismo tiempo ta yuda spula nos sistema. Pero píldora, tur loke ta píldora ta puiru. Bo igra ta wòrdu afektá, bo nir ta wòrdu afektá, bo tripa ta wòrdu afektá. Tur órgano ku bo tin, nos mester ei tur órgano, pero órganonan primordial ta haña sla pisá. Dikon? Pasobra bo a yena nan yen yen di kachi kachi ku bo ta buska moda di spula saka fi bo sistema. Nos tin ku bebe hopi awa tambe. Nos tin ku bebe hopi awa. Igra ta e organo di mas fuerte den nos curpa. Igra ta Pasobra wanta ta filtro. sla Dios di ta basta. Sí, pasobra ta filter di nos curpa. Esun cu ta bati igra mas tanto ta remedi presion. Anto hopi hende no ta compronde No. cu bo tin cu cambia bo sistema paso e remedi presion ei e ta caba cu bo igra tiki tiki. Ai, Claro. e remedi ta baha mi presion, mi por sigui come pisado. Exactamente. Exactamente. Awor, Suzy, ami por ta mi a kai bou di e di kuater kategoria. Mi ta bisa bo un kos ku bo no por imaginá. Um, remedi a disidí ke ta desbalansá mi suku. Ke men Sí, m'a por. konosé suku haltu, haltu, i m'a konosé sintomanan di suku abou. Dikon? Um, despues ku mi a kaba hasi transplante, prednison ta un dje remedinan ku nan ta bati bo kuné masha pisá den kuminsamentu. Kos ta hasi bo malu malu. M'a kuminsá haña un señal di afstoting, esei ke men ku nan a pone dosisnan haltísimo di prednison den mi kurpa. Den bo sistema, ya. Ku tempu, despues di un luna, awor mi ta usa bril plus twee, twee en half pa mi lesa. Pero mi a kuminsá sa ripará ku mi ta tin ku usa e koi pa mi wak. Klaro. Pasobra tur kos ta birando manera dòf. Sè, waza. Ya mi wòri. Mi a kuminsá, un hende no por maginá mi ku mi ta bebe un bòter di un litro i mei di spa water. Awor aki mi ta keda ku set, anto ku un par di minüt mi a pishié. Keda mi ta keda pishi. Eksaktamente. Sí. Sí, ta normal. Ta síntoma di suku. Síntoma di suku. Mi ta sa ta kiko, pasobra mi no tin suku. Nos, nos tin... Sí, kaba bo, ruman. Dal bai, kaba bo. Toevallig mi tabatin un afspraak ku e nefroloog, Ayubi. Anto mi ta bis'el kiko mi ta sintiendo. Ayubi disi, el a yama su kasá bini, su kasá mes ta su asistente einan. Nan a prek ke mashin, E machine ta flicker high. Sei ke men ta riba 500. Dokter di ku mi, bo tin ku bai, mi ta tene bo awor aki. Eh, Sigur. Awor aki bo no ta bai. Suzy, ora lap bin ku e mi suku, bo sa kuantu e ta ta? 925. Sí. Dos dòkter a bin wak kon bin mi ta na bida. Sí, pasobra bo a pasa nivel di atake suku kaba. Sí, 925. Nan tabata pòmp mi ku insulina ku Dios i ta basta. Pero despues di dos siman, mi ta sinti mi kurpa straño. Mira aki, loga suka bate mas di 40. Dimas. Sí. Dimas. Bira mente kabes. Nan duna mi un siman mas di dosis abou di insulina, despues nan di no, bo mester djente awe, danki Dios. Ke men, mi sa kon kanaña e koitá pasó. Ta haña bo ta yabu ku e situashon ei. Anto mi a bira nervioso, mi di, Dios laga mi kuminsá sufri suku mi tambe awo. Ke men, esei ta dor di remedi, prednison. Bo sa, bo ta papia un kos ku mi tin ku bin, mi tin ku toka fuerte. Ami mes a kana hopi dòkter. Pa mi splika bo, bo ta mira e bril grandi na mi kara aki? Mi a pèrdè binti por shento di mi bista. Kaba. Mi no sa kuantu e ta awor aki, pero 20% m'a pèrdè kaba. Dor di suku den mi bista i preshon den wowo. Kon mi ta kontrol'é? Remedi preshon i otro drùpelsnan ku ta balansá mi bista durante dia, pasobra tin momentu mi ta mira shinishi. Mi ta lanta mira koloe, ma ya e bista ta bisa mi, uh-uh. Bo ni mag di wak koloe, awe bo ta wak shinishi. Anto e ta frustrante, pero nos tin ku deal kuné. Un dòkter bisa bo, no, bo no tin suku. Otro dòkter si ta mir'é. Anto mi a haña un splikashon amplio, mi no ta bai den detayes kua dòkter, pero el a splika mi duidelik ku ora bo yega treshen, bo ta pashènt di diabetis. Nos por bisa, Ai no, pero mi suku no a subi mas. Anto e suku a bai, pero esei ta e situashon ku nos ke krea pa nos mes. Manera mi ta bisa semper, bo ta biba den denial. Pasobra ku e dòkter a splika mi ampliamente ku suku no ta bai, e por bai drumi, pero e no ta bai. Otro ta bisa mi, no, m'a kura dje malesa di suku. Mi por biba ku e pensamentu ei, si bo suku no a subi mas. Sí. Pero bo tin ku sòru sí di mantené. No ta pasobra ku bo nota ku e suku no a subi mas, anto e ora mi ta bai kome kumida di chines, mi ta bai bebe mi kola bèk, mi ta bebe limonada, mi ta kome, mi ta kome pa loko atrobe pasobra ku mi tin suku, tòg? Anto e momento ei bo ta haña bo ku e situashon ku bo ta yega na dialise i òf insulina òf tur otro situashonnan ku bo no por deal kuné. Tin un pregunta den pantaya, bo ta mira ei? Sí. Puntra Sokudi dikon fuera di tene lezing nan no ta hasi mas promoshon i info tokante biba i kome salú. Sí. Bon pregunta. Danki pa e pregunta. Nos ta planeando esakinan. Nos ta un bestuur basta hoben, despues di seis aña ku e bestuur anterior a sinta. Oktober pasá nos tabatin elekshon, kaminda nos a wòrdu skohé, ami komo presidente. Anto nos ta planeando tiki tiki pa pone mas informashonnan pa ku salú i diabetis. Si bo para paga tinu bon den èkstra, tur Fin di luna riba djasabra nos tin nos praatgroepennan. Luna pasá tabatin un dòkter i no sa ke nos tin e luna aki ainda, mi tin ku chèk e programa dje siman aki, pero nos tin lèsnan ta kuminsá tur komienso di luna, dia seis aki, ku ta mañan ku Dios ke, nos tin e lès nobo. E lès ta dura dos siman Tres siman, dos bia pa siman, djaluna ku djamars. Anto e ultimo les ta kaminda bo ta risibí bo sertifikado pa bo partisipashon n'e les. Den futuro nos lo bai organisá mas aktividat, pero ta tiki tiki nos ta pak aan nos programa i hasi kambionan nesesario pa por bin ku mas Mas charla. Mi ta kere. Cuanto, cuanto nos por haci pa luna y of den un aña nos no sa ainda, pero nos ta, nos ta canando yega einan si. Algo asina lo ta bon pa drenta skol tambe pa duna informacion fei. Muchanan ta gusta bebe cu e sucu, bebe tur baina cu tin sucu aden, lollipop, boggy boggy, duro frio, tur cos tin sucu aden, anto tambe ta daña nan sistema. Correcto. Nos lo ke drenta skolnan tambe, pero atrobe bo tin ku plania esaki korektamente ku e organisashon. Lo mi trese puntonan aki tur den reunion. Tur lokualnan ku boso ta puntrando aki, pa nos wak kon nos ta ban plania esakinan pa nan kana dje forma korekto, pasobra bo tin mester di mas hende tambe ora pa hasi esakinan. Tin un pregunta mas aki. Um, bo ta wak, Bon nochi, bon tardi. Jusluti, un saludo pa bo. Sorry, ma drenta un tiki laat. Pregunta, bo por ta diabético sin ku bo ta usa suku i bebe limonada, kome berdura, fruta sin suku natural? Sí. Sí, ok. Sí, sí. Manera mi a splika na komienso, Angel, nos a toka e punto aki, ku strès mes ta okashoná suku serka nos. Sí. Dikon? Di kome vèt. Nos no atende, Nos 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 atende. Di kome hopi vèt. Vèt ta wòrdu opgeslagen den nos sistema. Anto esei ta bira suku. Dikon? E ta wòrdu usá bèk pa nos energia. Dus tur lokual ku nos ta kome ta keda. E loke ta sali ta sali, e loke ta keda den nos kurpa ta keda. Anto tur loke ta vèt ta bon na nos, korekto? Anto esakinan ta bira suku shonnan. Dus bo por bira suku siendo ku bo ta un hende ku ta kome basta salú. Paso no ta suku so ta hasi bo fèt. Bo tin ku kòrda riba karbohidratonan tur ku nos ta hasi uso di dje. Tur esakinan ta kontené suku, na mi pone asina. Funchi. Nos kultura stima un funchi. Funchi blanku, funchi hel. Sí. Halé na tutu. Halé na tutu. Rabu. Nos stima un rabu. Um, ki mas? Pasta, macaroni. Nos cultura ta torta, macaroni ku, ku carni mulá, ku galiña. Un tiu shon ta puntra ki kwa vet? Vet pa vet ta vet, shonnan. Vet ku ta keda den nos sistema ta bira suku. Ta hopi kos ku nos ta kome ta bira vet. Karni kòrá. Vet. Nos mester dje, pero ta vet. Pork Tur chop. karni ku tin hopi vet. Pork chop. Masha malu mes pa nos kurpa. Pero kiko? Un bon pork chop hasá, hinká na fòrnu. Sa kaba. Yen yen. Ami, Yen yen. mi, bo ya, ami no ta come carni porco, pasobra mi ta saca con na curpa. Pero pa mi come pork chop, mi ta prefera hasé numa, pasobra toch e ta malu, mi ta ben mende forno, asá ta mas dushi. Nos tin un pregunta, nos tin un pregunta mas. Tambe puntra nan si nos por lobby pa bin cu recargo, belasting, hopi halto riba sucu cu productonan cu ta contene sucu. Esey ta un posibilidad? Bo sa, esey no ta den nos man. Semper nos por papia ku e e organonan nesesario pa por apliká esaki, pero esaki no ta den man di Sokudi. Sokudi no ta regulá esaki, Sokudi no ta kontrolá esaki. Sokudi ta e organo ku ta iba duna informashon, duna asistensia na esnan ku tin e malesa di suku òf esnan ku ta kore riesgo di haña e malesa. Kisas nos por kombersá esaki ku Fundashon pa Konsumidó. Sí. Pero atrobe, min por priminti nada, min por bisa nada, pasobra esei no ta den nos man. E gobierno mes, GMN, bosan sa tin comunicacion of nan sa comunica cu bosnan? Pasobra eigenlijk bosan ta un stichting apart cu bosan ta lucha cu loke bosan por, pero sin un sosten cu, cu, cu si, si gobierno hinca man bo dje cos aki, e informacionnan cu lo bosan ke duna ta mucho mas, ta yega mucho mas leu. Bosan ta haña oido cerca nan, na mi puntra boso. Claro cu si. Nos dos organisacionnan cu ta para nos tras firmemente ta Reda Social cu GMN. Sin nan nos no por drei. Nos tin mester di nan, nan tin mester di nos, hunto nos ta purba di yega caminda nos tin cu yega, pero atrobe e cos ta bay paso pa paso. Tin kos ku nos ke kambia djawe pa mañan, pero no ta bai djawe pa mañan. Nos ta trahando hopi duro riba esakinan huntu ku GMN pa nos logra nos metanan ku nos tin p'e aña aki. Huntu ku GMN nos a sinta plania tambe kiko nos mester kumpli kuné den aña aki, anto nos ta hasi esakinan pa luna, tiki tiki. Enton segun tempu ta bai, segun bo haña e oido, e akogida di e hendenan, segun nos miembronan tur, nos hendenan tur ku tin e malesa di suku aserká nos, nos por logra muchu mas. So si e hende no ke yudansa, nos por purba hasi hopi sin logra esaki tòg. Esto huntu nos ta logr'é. E hende mester ke. Kon un hende por basa bira miembro di Sokudi? Pa bira miembro ta masha fásil mes. Ta pasa na nos ofisina na Morgenster den e kompleho di Bob Car Wash na Kolebra Bèrdè. Bo ta registrá, bo ta paga bo 25 florin pa bira miembro. Anto si bo ke partisipá na e lès tambe, bo ta registrá promé ku e lès, promé dia dje lès bo por registrá ainda, paga bo 25 florin, tuma bo lès pa bo ta un tiki mas mihó informá di kiko tur ta diabetes mellitus. Tòg mi kere bin bèk un ratu. Sí. Síntomanan di suku, no? Kiko ta e síntomanan? Laga bisa un hende ku nunka a hasi tèst keseinan, tin síntomanan ku e ta mira na su kurpa sinti algu? Sí. Kiko ta e síntomanan? Bo por menshoná algun? Si bo por nota diripiente ku bo ta oriná hopi, bo tin hopi set, bo ta bebe hopi awa, heridanan ku no ta kura liye, bo bista ta bira trubel, ta algun di e como ta bisa sintomanan ku bo ta rekonosé ei tin algo no ta kuadra. Asina bo kuminsá nota ku bo ta oriná tiki tiki kontinuamente, bo no bebe nada pero mi ta bai oriná kada bes si. Bo tin ku kuminsá paga tino. Mi ta bebe hopi, mi ta bebe keda ku set. Of mi ta sinti ku mi tin ku bebe. Tambe ta un síntoma. Bo bista trubel sigur ta un dje puntonan ku bo tin ku tene kuenta ku epa, tin kos no ta kuadra aki. Dikon mi bista ta trubel? Entonces bo ta kuminsá bai bo huisarts, di bo huisarts bo ta wòrdu mandá bo bo oogarts, anto djeinan ta sigui wak ta dikon e bista ta trubel. E por ta suku, e por tin di haber ku otro kos, pero ta síntomanan ku bo por rekonosé i pa hasi chekeonan nesesario pa ku e malesa di suku. Bo sa, Susie, pero tin un pregunta aki, pero mi ta manda pone un beki. Bo ta papia di kome salú, pero ta konosí ku Kome barata na Kòrsou ta dushi. Sí. Kome barata ta fásil. Anto tòg kome salú no ta hopi hende por pag'é mas. Anto vooral último tempu na Kòrsou ku diesdos apel òf seis apel ta diesocho florin etcetera etcetera. Kon ta bai hasi ku e situashon ei? Pasobra pa un hende biba salú na Kòrsou, aki na Hulanda ya kosnan ta subiendo pero Bo ta haña ku kos salú kome na preis mi men ku bo por biba kuné. Pero na Kòrsou kon hendenan ki ta bai hasi kambia nan sistema di kome ke preisnan ku ta imposibel. Pasobra nos ta ku batata ta mas mas mihó ku nan bai disidí kumpra bròkoli etsetera etsetera ku ku nan por paga p'e. Bo ta komprendé ku mi ke men kon bo san ta bai hasi. Komprendé bo zuiver. Na mi kuminsá nabe asina aki, pasobra ta esei ta e método. Nos papia di saté ku batata, pero awor aki mi ta bai papia di kambia bo mente. Si mi ke biba salú, e mester yega aki pa mi switch-e. Si mi no kambia e switch aki, mi no por bai plania pa mi kome salú. Ya? Mi ta kuminsá einan semper pasobra einan e kos ta start. Switch bo mente, anto e ora nos por bai plania pa nos come salú. Mi ke biba salú? Kiko mi ta sinti ora mi come vet? Kiko mi ta sinti ora mi come un saté ku batata? Pasobra nos mester ta sinsero ku nos mes. E ta baha dushi. Pero hopi bia bo ta nota algo ku mi ta bisa, ey, mi tin ku tene kuenta Ke saté ku batata ku mi a kabe kome. Mi ta kohe un ehèmpel simpel. Ami ta kome un saté ku batata, mei ora no ta pasa ku mi a sali kareda bai baño. Tin un kos ta bon einan. Eksaktamente. Sous. Sous di chines. No ta bai ku tur hende. Sason. No ta tur hende por ku tur sason. Ya. Dus ta kosnan ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Awor mi ta bai na bo punto. Bo papia di apel. Hopi biaha nos tene kome salú, nos ta pensa ku ta kome un dos apel pa dia. Nope. Hopi robes. Apel tambe tin suku. Pera tambe tin suku. Na lugá di kome henter un apel mehinta, bo ta kòrta dos pida dje apel. Bo ta traha un tiki yògert, bo ta meskla bo apel ku bo yògert pa kome. Bo kome mas salú. E yògert ta bai mi un dos tres bia. Crackers, ami gusta kome crackers, e vooral di e marka Wasa. Pasobra mi ta hañ'é fofo, e no tin vèt. Sí, Mi ta drecha mi tuna. E ta kome dushi tòg, Leo? Ta kasi un karton si, pero ya, e ta babon. Sí, pero e ta babon. E ta babon si. Mi ta drecha mi tuna sin mayones. Djis un tiki black pepper, un tiki lamunchi, mi cilantro fini fini, anto brue di mi tuna ku siboyo kòrá, pone riba mi wasa cracker. Ma kome por ta dos tres di dje, meinta òf merdia. Ainda tin nos hendenan ta gusta kome nan kuminda kayente merdia, dus e crackers nan ta bai atardi. Anto si bo wak bon hopi bia atardi, ta kumini bo kome mas licht ku lokual ku bo ta kome merdia. Dikon? Djis ku bo kabi kome tardi ta ora subi kama. Sí. Anto na momento ku nos kome kuminda pisá di atardi ei, e ta tarda pa digerí den nos sistema. E ta kousa vèt di wòrdu akumulá. Dus, esei tambe ta stroba bo trobe. Ki nos ta hasi ora ku bo switch e dos kumindanan ei? Bo switch e dos kumindanan ei, ora mi kaba. Mi switch mi kuminda kayente, mi diskulpa p'esei ta mi mama drenta papia ku mi. Mi ta evitá ku mi ta bai drumi ku stoma yen. Stoma yen ta pone ku zuur ta bin ariba. Ta kere nos tur a yega di pasa den esaki. Mi kome lat, kome despues di shete or djanochi. Entonces nos tin ku switch e dosnan ei. Nos ta bai kome tiki mas suave. Sí, ku nos switch eseinan, Come mas fácil anochi, come dos nechi pan bruin. Esei tambe ta un punto importante, nos pan. Pan Bata bruin. bati suku. Pan blanku ku pan bruin tin mesun kantidat di suku. Ate koi. Mesun kantidat di suku. Pero e suku di e pan bruin ta wòrdu disolvé ménos lié den mi sistema. Mi sistema Menos? no ta absorbe menos lié. Mi sistema ta absorbe mesun lié ke ta absorba e suku dje pan blanku. P'esei nan ta bisa bo pan blanku ta malu. Kambia bo pan blanku pa pan bruin. Switch pa volkoren. Bo pasta hasié volkoren. Bo suku hasié suku bruin. Of suku biológiko. Kristal suiker. Suku biológiko, esei bo ta haña sigur kaminda bo santa ei na Hulanda, den Albert Heijn. Suku biológiko ta e ta un druivensuiker. Druivensuiker ta ménos daño pa nos salú ku e suku blanku di kaña ku nos ta usa akinan. Anto suku bruin ta e suku ku bo no a Bo no a procesa. Suku bruin te suku, te suku normal. Te suku blanku ya la pasa un proceso kaba. Anto eenmaal un suku pasa un proceso, e ta dañino pa bo kurpa. Ami ta adapta mi mes hopi na mi suku bruin of mi druivensuiker, ku ta mi biologisch suiker. Dikon? Mi ta sinti mi mas konfortabel ora mi usa esei den mi yoghurt of den mi bonchi kòrá, so mi ta keda sin kome mi bonchi si, shona. Bon yu Kòrsou, mi bonchi kòrá djaluna mester tei. Sí. Pero mi ta sòru pa mi hasi uso di un otro un suku, dikon? Pasobra bonchi riba su mes kaba tin hopi karbohidrato. Entonces mi tin ku limitá e suku ku mi ta agregá na dje, òf keda sin agreg'é na dje. E rabo den dje tambe ta vèt. Dus bo tin ku sòru pa esaki no ta dimas. Tur kos ku nos ta hasi Pa cuida nos salú mester ta na midí, sigur ora Balansa. ta trata malesa di diabetes. Bo mester Un tene, pregunta. mantené den balansa, sí? Un pregunta mas aki. Kisas ta ku nos genenan di origen trópiko i donkere huidskleur dor di pigmentonan ta kousa ta kousa di nos nutrishon paso den dieta Den dietanan europeo, sí, paso den dietanan europeo, nan ta bisa ku hariña i zeta di meishi ta mas saludabel. Juist niet. Señora por splika algu di esei? Klaro. Meishi, bo a menshoné kaba, meishi ta suku. Di nada di meishi. Nada di meishi. Ta p'esei netamente m'a papia di e funchi awor ei, paso funchi ta di meishi. Ok, bo, sí. Bo ta ñe tòg. Bo ta ñele tòg. Bo tine tiki ménos ora bo usa hariña blanku, hariña funchi blanku, pero geel ta mas dañino pa bo kurpa. Dus, esei ya kaba bo tin ku komprondé ku e cornmeal hel ta mas dañino pa nos kurpa. Mi no sa zozeer ke tin di haber ku nos genenan, e parti tropiko, pero si mi por bisa bo, mi ta keda para ariba, kon bo ta balansa bo fruta, berdura, kuantu awa bo ta bebe pa dia. Esaki tambe ta importante pa nos tene kuenta kuné, mi ta siña hendenan esaki konstantemente, kon pa bo kalkulá kuantu awa bo ta bebe pa dia. Bo tin ku wak bo peso. Si por ehèmpel mi ta pisa 70, 75, mi tin ku sa ku pa kada kilo mi ta mali ku 30 mililiter di awa. 30 mililiter ta un tiki kos. Ta een achtste cup. Peso, mi ta saka kuantu mililiter di awa mi mester bebe pa dia ku fásilmente bo ta konvirtié den liter. Ami su peso ta hiba mi na 2300, 2400 mililiter di awa pa dia, ku ta 2.4 liter. Kiko ami ta hasi pa fásil pa mi por kontrol'é? Mi sa ku mi mester bebe sigur sinku bòter di mei liter di awa. Esaki nan ta mei liter? 500 mililiter bo tin? Segun mi, si. Si, anto riba tin ku bebe segun bo peso e kantidat di dje pa dia. Ami ta bebe sinku di nan. No ta tur dia. Sorry? 0.5 liter e bòter. Si, dus een halve liter. Sinku di nan mi ta bebe pa dia. Ya mi no tin ku bai para midi presis, pero mi sa si ku mi akapará e kantidat di awa ku mi kurpa mester diario. Dus un hende ku ta pisa mas ku mi, naturalmente ta yega na su kalkulashon, pero ta importante pa komo hende muhé entre dos pa dos liter i mei di awa pa dia, depende bo peso, hende hòmber outomátikamente bo ta yega tres, kuater liter pa dia. Nian, hopi hende, hopi hende di ku ta pashènt di diabetis dushi ta usa zoetjes manera Splenda. Bo por splika dje esakinan? Sí, klaro. Hopi di nos hendenan ta usa esei komo ku e pensamentu ku e ta ménos sut. Pero, ami ta bisa semper mi no ta kere den suku artifisial. P'esei mi papia klarito di e tipo di suku ku mi ta usa. Ku ta druivensuiker, ku ta suku biológiko, bo ta hel na Kòrsou tambe den Van den Tweel, anto ku bo suku bruin mas tantu. Nos tin ku purba eliminá e blanku, òf evitá e blanku. Remplasá e blanku ku honing ta algu. Hopi hende ta usa Splenda. Ami no ta kere den zuchas. At all mi no ta kere den nan. Mi no tin nan den mi kas tampoko, mi no ta pone nan den mi kas. Ami a test nan, pa, pa djis, djis pa un, ami a test, pasobra ami tambe a stop di usa suku, dor di mi, despues di operashon ku, ku, ku remedi nan, mi suku a subi. Anto mi a stop kompleto ku tur kos suku, anto mi suku a bai su lugá bèk, na modo di bisa. Un biaha mi purba un dje Splenda nan, den kòfi, loke sea. M'a sinti un kos masha hopi straño mes, mes. So mi di ta úniko kos straño ku m'a bebe dia ei ta e Splenda ei. Anto hamas mi no a usa e Splenda nunka mas. Mi di ya, e kos ta suku ta tambe. Suku ta. Suku e ta. Sí. Nos por bisa kiko ku nos ke suku e ta. Komo remplasante mi por rekomendá si eritritol. Eritritol ta un suku ku mas bien bo ta haña na Merka, mi no sa na Hulanda, pero aki na Kòrsou mi a hañ'el den Goisco. No ta tur ora Goisco tine, pero e mi ta usa ratu ratu ora mi tin gana di traha un kos di boka dushi, mi ta remplasá e suku ku mi tin ku usa ku e eritritol. Kon yam'é? Pero mi eritritol. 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 Esei ta un, un, laga nos yam'é un suku suave. E ta un replacement ku bo no ta sinti ku ta un replacement den lokual ku bo a usa. Manera Leo ta bisa, lo usa un Splenda, bo ta sinti ku bo a usa algu otro den bo kòfi. Sí, e lo ta amo. Pero eritritol bo no ta sintié. No ta sintié mes. Bisa mi, Angel. Ami ta usa stevia kinan, mi tambe basta tempu mi no sa usa suku. Ya si ta algu ku tin ora juice ku ta suku e tin, ya suku e tin. Sí. Pero Tur mi juice tin usa suku? Sí. Sí, pero Pero si mi tambe usa bo por wari. usa juice ku menos suku, eh? No, di mes, mi ta usa esunnan, wa, esunnan, e kosnan ègt kos fresku primí ke eseinan mi ta usa i di mes e tin su suku. Ey, peligroso. Taba pone pa mi eritritol, Angel? Eritritol. Mi ta mira den pantaya un hende ta share aki e tipo di sukunan. Sí. Sí. Bo tin Eritritol. diferente, bo tin, bo tin diferente tipo, bo tin diferente marka. E ta Sí. depende kua gois ku tin un momento. Ami sa kumprende un saku berde. Pero no e, no e blekinan aki. Sakinan niu. Sakinan no. No. E bou tin un par di saku nei. No man Sí, drechi. un saku berde ta. Berde kompleto? No. Berde kompleto, korekto. Berde di yerba. No ta mirando. Pero, all by all, kua eritritol ku bo, ku bo usa ta ok. Paso Ok. e ta un replacement pa e suku ku bo ta usa diario. Uh, mi tabe menshoná un kos awor, eh. Bo tabe bisa un kos awor. Sí. Um, ora mi, ora mi korda. Ba menshoná algo, Angel, ku mi di ku bo no, juist niet. Sí, eh, Papia di kos fresco stevia. primí. Aha. Juice primí, fresco primí, ta mas ferfelu ku ora bo kome fruta. Semper ta rekomendabel mihó bo kome dos pida fruta i no primi juice. Dikon? E suku di e juice ku bo a primi ei, ta ku ehèmpel un apelsina, e suku ei ta drenta bo sistema muchu mas lie ku ora bo kome fruta. Dus abo a a aselerá e proseso pa e suku drenta bo kurpa, pa e suku drenta bo sanger. Dus tur nos hendenan ku gusta bebe un juice primi fresku, Tene na kuenta ku bo mes ta koperá pa hasi daño na bo salú mas lihe. Mihó bo kome dos pida apelsina, dos pida apel, dos pida pera meinta, no no surpasá esei. Purba mantené bo mes na e dos pida fruta. Vooral parti meinta. Bo awa zorg pa rond dri a zes di atardi bo a kaba di bebe bo awa. Mas lat bo kaba di bebe awa, mas tiki bo soño ta anochi. Dikon? Pasobra ku mas lat bo blas keda yená, e ta lanta bo dos tres bia. Anto nos kurpa mester di sosiego, dus ta importante pa nos drumi sufisiente ora, mínimo shete ora. Purba semper pa e ta algu mas ku shete. Fruta, otro Entre fruta. shete pa nuebe. Frutanan, kiwi que sei nan ta bon. E no ta hopi sut tampoco. E ta bon E no ta hopi sut, pero e tin su suco. Pero kiko mi ta bisa semper di kiwi? Atrobe mi ta koe mi experiencia ku un hende por hasi uso di dje pa tene kuenta seka su mes persona tambe. Ja. Ami tin alergia pa kiwi. Pero kiko di kiwi? E pipita pretonan. Oh, bo bo bai E saka nan pipita, tur. e pipita di bakoba. E Mm, pipitanan di strawberry. ok. Dus nos por bisa sí e fruta, pero dikon mi ta bisa esaki pa un hende tene kuenta ku no ta tur hende por ku tur fruta. Sí, ami tampoco no por come tur fruta casi mas, no ta mucho sut pa mi. Exactamente. Nan ta Sí. bai mas. Dus ta kosnan pa nos tene kuenta kuné. No solamente bai kome fruta, pero analisá, mantené un dagboek, diario, di bo oranan di kome, kiko bo ta rekonosé na bo kurpa. Anto asina bo ta bin siña biba mas salú, deal ku bo forma di di kurpa un otro forma, I deal ku bo suku si dado kaso bo tine òf bo ta kore riesgo di haña esaki. Na Kòrsou ta tin un ta tin un instansha ta bende produktonan di di laga bisa kos di di hala rosea kesei nan ta bende algu pa bo midi bo suku tambe. Bo por kumpra serka nos mes. Na Sukuri mes bo por kumpra. Sí. Ok. Sí, sí, sí. Nan por pasa serka nos. Bo tin instanshanan manera um, Oduber Agencies, Ok. Marieke Capriles. Bo tin diferente di instancianan ku ta, ku ta asisti bo de lokualnan ku ta necesario, pero loke ta trata bo aparato di midi suku, bo por pasa seka nos na Morgenster, den kura di Bob Car Wash na Colebra Berde, anto sea kumpra, si no tin, nan por bestele pa bo, facilmente. Pero ta importante pa bo tine den kas si. Bo ta yuda bo kurpa hopi mas mihó. Sí, sí, sí. Kuida ku salú, preshon ku tur kos. Tur kos. Awor, Tur kos. Suzy, um, nos a papia hoy di, di um, Sistema e kome, suku, e kurpa ta absorbá, kiko ke. Pero segun ami, nos tin ku toka un punto ku ta hopi primordial, paso bo mes a bisa ku bo kurpa ta ward'é suku, e ta ward'é den forma di vèt. Korekto. Pero nos no ta papia ku bo tin ku kim'é tambe. Ehersisio, ku lokual hopi be nos no ta gusta papia di dje, ni nos ta gusta hasi. Korekto. Paso Bo si tin ku bo ta kim'é. kome, si bo ta kome sierto kos ku bo sa ku bo kurpa lo wei ward'é, Anto bo mester kuminsá move, mi ke men bo kana meimei ora pa dia, bo bo ta kimando algu. Anto bo ta Korekto. bo metabolismo tambe bo ta kuminsá aseler'é den ke ta kuminsá kustumbrá ke tin ku usa e kos wardá ke tin ei. E ta kim'é Sigur ku komo si. energia. Sigur ku si, Angel, bon punto. Kon kon bo san ta konsientisá hendenan riba move? Pasobra kos ei kere mi, nos no gusta. Den momentonan aki, kada dos siman riba djaweps, Sokudi tin un grupo ku ta kana. Anto ri tur miembro, tur hende ku ta interesá por kana mei ku Sukudi riba djaweps. Pero tambe pronto nos ta bai tin un persona spesialisá den e parti di moveshon ku lo bai forma parti di Sukudi pa asistí na esaki tambe. Pa nos miembronan i tur ku bira miembro i tur ku ta interesá pa nan kurpa ta un tiki mas den moveshon i naturalmente kime vètnan ku nos no mester di dje. Sí. Hiperglisemia Sí. ku hipo. Sí. Esaki. Kiko, kiko ta precies? Hiperglisemia ta ora ku bo suku ta haltu. E ora nan ta bisa bo haña un hiper. Ora bo suku subi. E lokual ku bo ta sinti, ki ora bo ta sinti un hansha, un pániko, Sí. nos ta konsider'é un hiper si bo suku ta haltu. Anto ora bo suku ta bou, òf ora bo suku ba di bia, esei nos ta yam'é un hipo. Bo por dal un mangel di ora ei, ora e ba? Si bo no tin aparato pa bo midi, mi no ta rekomendá zomaar usa un mangel. Pasobra ku ami personalmente a usa mangel pensando ku mi suku a baha. Sí. Kaminda mi suku tabata sky high. Hesus. Dus tin momento bo tin ku tin bon dor sí kiko ta pasando ku bo kurpa. Paso si bo no ta midi bo kur bo suku, bo no sa ku ta un hipo e ta òf un hiper. Ami a yama un bia ku mi gewoon a kuminsá tembla gewoon asina. Sí. Awo ba prek, nos ta bisa bo kome un mangel, pero si bo no prek, bo no sa eigenlijk den ki estado bo kurpa ta. Wak, nan ta usa Kende ta otro bisa bo nan ta haña biramenti kabes ora nan suku ta bou. Mi tambe. Bo ta sinti manera bo ta bo ta kai, tur tur kos ta bira rondoi mi. Anto ora mi suku ta haltu, mi ta kuminsá soda. Mi ta soda masho mi mes. Bo sa ku tin un kambio den bo sistema, pero atrobe esei ta serka ami. Mi no sa ku serka tur hende ta mesun kos. Pero normalmente bo ta supos di rekonosé ora bo suku ta baha òf ku el a baha, bira menti kabes. Bo ta sinti manera henter e kas ta bira rondoi bo. Sí, sí. Anto kontrali djesei, ora bo suku ta haltu, Hopi bia ya mane ami sodamentu, dolor di kabes, bo bista ta bira trubel, ta kosnan ku ami ta rekonosé. Kansansio dimas, tin ora nos ta pensa ta kansansio, tur bia ta kansansio, bo tin ku prek, ora ami sinti esakinan, promé kos ku mi ta hasi ta kue mi aparato preke. Asina mi sinti mi kurpa sakudí un tiki dimas, m'a prek. Anto ora mi suku ta demasiado haltu, lokual ku tambe mi sa hasi, ta bebe un blachi di pati baka. Pati baka ta un yerba ku ta regulá bo suku. Ok. Esei tambe, kada tantu dia, si bo sa ku bo ta pashènt di diabetis, bo a kome un par di kos awe, ku eigenlijk bo no ta supos di a kome di e forma ei, bo por bebe un pati baka. E no mester bira un kustumber ku bo ta kome tòg bo tin e pati baka pa bah'é, tòg mi tin insulina, tòg mi tin remedi. No, shonnan. Esei no ta e manera di trata ku suku. Despues bo ta tende, pero m'a kuida, ta kiko bai robes? Mi no a kuida. M'a kere ku m'a kuida. Mi a stèns riba mi insulina, mi a stèns riba mi. píldora, anto mi a stèns riba e yerba pa kontrolá mi suku, pero ami mes no a hasi pa kuid'é. Sí. Susi, Sí, importante. awor ta tin un pregunta tokante Sí, m'a pèrdè fe bista. No, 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 esei ta di Nianda. E ta puntra ku hende grandi sin ta sufri di e malesa di suku por haña suku abou di ripiente? Sí, nos ta yama ouderdomssuikerziekte. E por sosodé. Pero trobe ta kos ku bo tin ku kontrolá. Na momento ku e persona sa na su edat avansá ku e tin suku, si e no tabatin e den pasado, bo por konsider'é ouderdomsziekte. Pero esei bo dòkter di kas por spesifiká muchu mas. Ok, loke mi kier a puntra, pasobra ta tin un pregunta di Jusluti mas dilanti ei, tokante di di genen, etcetera, etcetera. Mi no sa ku ta ami su opinion, m'a les'é un par di kaminda si, i m'a bai di akuerdo kuné. Nos negernan ka sali fe Afrika tin tendensia di ta sufri di hopi otro kos ku nos negernan ka keda den Afrika no tin. Un di nan ta dikon nan a siña nos kome restu di kuminda. Kiko ta restu di kuminda? Sopi mondongo. E rabu dje baka, e pata dje baka, e mondongo dje baka, e rabu dje porko, e lenga dje baka. Tur kos vèt. Sí. Tur kos loke vèt. tabata e restu, anto e kos a para bira nos kuminda supuestamente krioyo i salú. Mesun kos ta pasa na Merka tambe. Nan tin otro nòmber pa nan. Chitlins, ku kiko ta mondongo, tur e konen, mondongo i tripi porko keseinan. Awor, e kos ei no tin ke ber bèrdat tambe, no bai pa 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 e gene, ta bai pa e sistema ku nos ku tene pretu su sistema di kam di kome a kambia dor di e sirkunstansha nos haña nos aden, a pone ku awe loke nos kier sa ta salú, ta juist e kosnan ku ta sòru di pompa nos, ta p'esei bo por kita yu Kòrsou for di loke nan ta kome, pasobra wak, pa nos E bonchi ta salú, e bonchi ta salú bera. Pero e rabu ku e karni isá, ku e otro kosnan ku bo ta tira den ei, no ta. Ta vèt, ta lokual ku mi a menshoná na komienso, vèt. E papaya ta salú, pero tur e zeta ku bo a kushiné kuné, e rabu, e karni isá, e No ta rechi salú. salu, e yambo ta salú. Yambo ta un sòpi salu eigelik e ta. Correcto. Hopi salu. Sí, bo come ne? Anto, pa nos, e cosa keda mane ku tempo, te kone te kumina nan salu, kamina te kumina nan ku mas a pompa nos. Correcto. Awor, kon bo ta bay hasi hinka den su kabes ku eigenlijk e kos ku nan lanta kuné ke asa ku te te kuminda bon ei, amo kome bon, ku te juist e kos ei ta pompando nos. Mi ta bay back na lokual ku mi a bisa. Bo mindset Ta p'esei Pero mi a kon menshoná kambia netamente. mindset di hendenan? Kon, kon bo ta hasi kambia mindset di hendenan? Wak kuantu di nos ta bira malu. Kon bo ta kambia bo mindset? Tambe mi a splika. Ami tin ku rekonosé kiko ta pasando ku mi kurpa. Mindset, mi por purba na kambia tur hende su mindset, pero mi por logr'é. Dikon no? Pasobra ami mester aseptá no unda mi ta. Sí. Un proseso e ta. Si ami komo persona no aseptá na unda mi ta den e proseso aki, mi mente no ta kambia. Mi por bula riba kaya abou, Angel por bisa mi, Leo por bisa mi, but I'm not there. Ami mester ta kla pa sigui e proseso den un otro un forma. Anto e ora mi por aseptá ke lokualnan ku mi ta kome ku ta fèt ei, di manera mi a splika un ratu over dje dagboek, ku bo bai analisá bo traha bo dagboek i analis'é durante un par di dia, hasiendo kambio na bo forma di kome tiki tiki, bo ta bai nota kiko bo kurpa por kuné i kiko no. Ami a nota ku nos hendenan ta birando floho dia pa dia, bo sa. Nan no ke move, nan no ke tuma un tiki esfuerso pa pa investiga kiko ta bai bon of malo ku nan mes, nan ta biba laga biba bai asina aki anto. Nos no ke hasi nada. Nos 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 no ke hasi nada. Nos ke simplemente situashon fásil. Anto esei no ta kumini nos. Un tiki esfuerso, djis un tiki esfuerso, nos ta hasi kambio. Pa mi bin bèk riba Jusluti su pregunta, tin, um, como te bisa? Researchnan hasi afó. Pero ami tin ku bai un tiki mas profundo den dje pa ku nos kultura, pa ku nos pais, pa mi por bisa bèrdat ku esaki tin di haber ku ken nos ta. Mi ke papia di nos negernan, nos di koló skur aki, ku tur e fèt ku tur lokualnan ku nos ta kome kompará ku e otronan, ku esaki tin di haber ku ken nos ta bèrdat. Ami ta keda papia, mi ta keda bai bèk, mi ta kere si ta importante pa nos kada un komo persona analisá pa nos mes unda nos ta den e proseso di nos salú, kiko nos por kambia, kiko nos a kambia i mira diferensha òf nò. Ami por bisa ku mi a mira hopi kambio. Mi yega kaminda mi ke yega ainda. Pero mi hasi hopi kambio, mi mira hopi diferensha. No ta asina asina mi suku ta subi mas. Tin dia mi por sinti mi malu, mi bisa hey ta mi suku, pero mi tin ku tene kuenta ku tin mas kos rondó di dje ku ta afektá. Sí. Pero mi suku mi tene bon bai kòntròl. Mi ta kome mi pan bruin, mi ta kome mi crackersnan bruin, mi ta bebe hopi awa, Mi ta bebe juice sin suku of ku menos suku, manera Sí. dubbel fres di Hulanda, ta un juice ku ta bebe masha dushi mes. Anto mi no ta sinti efectonan ku ora mi bebe un juice pata pati suku. Sí. Ta un Ama diferensha. Ama a kuminsá kome nechi, bo sa. Na lugar di kome kuminda, hopi kuminda, mi ta bira rònt riba nechi asina ki e ta wanta mi stoma, mi no ta sinti hamber mes. Sí, e ta bon. Atrobe. E ta yuda. Kada kurpa ta diferente. Kambia mi sistema kome anto. Nechi ta bon pa mente. Masha bon mes, masha bon mes. Pero no ta tur hende por ku tur nechi. Ora ku bo ta pashènt di diabetes ta bon pa bo tene kuenta tambe kiko bo por tin alergia na dje. Antes nos no tabata tende hopi dje esaki. No. Pero ta hopi importante. Dikon e ta importante? Alergia por mata bo mas lié ku por ehèmpel malesa di kanser òf kualker otro malesa. Kon bin? Paso na momento ku bo haña un shòk, tur kos di bo kurpa por kambia. Ami ta hende ku a haña alergia hincha mi lenga di tal forma ku mi no por a papia. Ki ta pasa ori? Bo lenga ta bai paden. Bo ta pèrdè rosea. Anto si bo gaña bira rondó tarda, Mm, ok. yo banochi. Alergia. Kiko tabata e kos di e? Tabata remedi mesklá ku sòpi piská. Eh, eh. Sòpi piská dushi tòg? Salú. Sí, ta, ta Piská kasi ta normal, salú. no? Sí, pero nos mester tene kuenta kuné sigur pa un hende ku ta usa remedi. No ta tur remedi ta bai ku un sòpi piská. E mas Mi tin saun djes como dos aña ku mi mi tin djes dos aña ku mi no ta mishi ku un sòpi piská. Eh. Dikon? Pasobra mi sa ki otro situashonnan di salú mi tin, kual mi ta usa remedi p'e. Dus mi ta evitá e sòpi piská pasobra mi no sa kua remedi tur e no ta bai kuné. Anto esei ta un parti di lokual ku mi ke men di Angel, bo tin ku hasi kambio na bo mente. Mi sa ki efekto e tin riba mi kurpa. M'a skohe pa mi lag'é un banda si mi ke biba mas largu. Pasobra m'a mira kiko m'a pasa den. Anto einan mi ke pa nos komunidat yega. Hasi análisis aki diario. Traha ku bo dagboek. Skibi lokual ku bo ta sinti despues di kada kuminda. Despues di un siman, dos siman ku bo hasi esaki, bo mes ta bay rekonosé kon bo ta sinti bo, ki diferensha bo ta nota. Kon bo ke sigui? Eksaktamente, Laurian, ta bo mes tin ku kuida shen por shento. Anto esei netamente mi ke men ku mindset. Mi no por kambia tur hende su mente. Mi por duna bo e toolsnan sí pa abo bai traha ku lokual ku abo ke ni unda abo ke yega. Hende mester ke bèrdat, sigur sigur. Splika, splika nan No ta tur remedi ta bai Claro, igual tampoco. tampoco, Problema tampoco. Den morto nan comprende. Never mind remedi, just luti mi ta na bo hopi rason y nan di con. Sí. Eigenlijk un hende cu ta cu tin malesa di sucu no tin mag di bebe niun otro tipo di alcohol cu no ta un biña seco. Un Un biña cerveza. seco, un biña seco rato rato. No Un vai glas pa 50, dia. 50 biña. Un serbes No, White Zinfandel ta mezcla. No, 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 esei ta mezcla di diferente biña. Tip topic oí. Nan tiene me no, no, no. biña di, ya, te bisa bo despues. Un Heineken. Resto nan ta, resto nan di diferente biña esei nan. Sí, pero bo mira nan si ta un afini te pidi White Zinfandel. No, yo. Te bisa mi nan sa mes ki nan tin gana de nan curpe. Mihó bo pidi un Sauvignon Blanc, un Cabernet, cualke otro biña, un biña seco. Un biña kòrá seku, e ta oké. Un glas pa dia, shornan. No mas ke esei. No hasié un kustumber tampoko bisa, ai no, un glas pa dia ta oké. Pasobra esei ta malu di nos kultura. Mi ta bisa sa. Si kòrda bon, un wijnglas. Kòrda bon, tin poko kos masha grandi mes tambe ku ta glas e ta. E no, e normale wijnglas. Oké. Pasobra ku bo tin ora bo ta ña bo ku e glasnan ku kasi un bòter di biña ta fit den dje. Korekto. Lute tene. Ta p'esei. Bo bi bei ora bo ta splika hende ko. Bo mester ta honesto ku bo mes. Ora ta trata nos salú, nos mester ta honesto unda nos a faya, unda nos ta hasiendo lo korekto. Pasobra ta bo mes bo ta gaña. Wak, bo bin bisa mi no, mi no a bebe mashá, na momento ku e dòkter ei prek òf kontrolá bo, no, el a mira presis ki base bo laga. Natuurlijk. Dus ta bo mes bo ta gaña, bo no a gaña ningun hende. Dus honestidat ta e yabi mayor ora ta trata kambio di nos salú i deal ku nos salú. Dia mi faya, mi sa mi tin ku karga e konsekuensha, pasobra tin ora e kurpa ta pidi, e ta manera un tentashon. Anto einan mi ta switch e mente, pasobra mi sa ku e e kos aki awe pa mi no. Ayera mi a kome un pida bolo kaba, mi no por kome un pida bolo awe trobe. Kisas otro siman. Anto no come bolo awe, come bolo mañan, come bolo otro mañan, bebe pati baka, of tog mi tin remedi. Cola, shonan, cola. Elimina e cola. Cola tin hopi aspartam den dje. Ku daño pa nos salú, daño pa nos salú. Manera nan ta bisa semper, tira un sèn den un cola bo a keda asi. Ta lombr'é. Pero ta mesun kos ta hasi ku bo órgano tambe. Un ta limpia ta limpia bo órgano. Gasta ta gast'é. Pasobra hopi bia nos hendenan ta usa lokual ku ta kumbiní nos pa hustifiká nos akto na e momento ei. E no ta korekto. Laga nos ban ta onesto ku nos mes, laga nos ban ta sinsero ku nos salú. Suzy, bo ultimo palabranan, nos a bati bati yega aki, nos tin ku kuminsá abri espasio bèk pa nos koleganan. Bo ultimo, bo, bo, bo lastu palabranan, di mes nos lo bolbe invitá bo den e programa. Ta keda pendiente pa esei. Paso e kos aki ta un tema ku bo tin ku keda konsientisá hende riba dje. Sí. So, sí, ta berdad. Hende, sí, tin ora, nos ta bisa mucha chikin ke tende, pero hende grandi tampoco ta tu ke tende. No. Por alo recos ta kuminina mucho. Sí. Bo tin ku korda, bo tin ku korda ku hende grandi, nos a siña esaki tambe den pasado, ku nos hende grandi ora nan yega sierto edat, ta mucha nan ta bira bek. Esaki ta nos página di Sokodi, korekto? Sí. Tin pregunta riba esaki? Sí. Sokudi.org, anto Bo ta haña tur. www.socuri.org, korekto. Sí. Anto nos tin nos página di Facebook tambe, Socuri Curaçao. Na mi wak pa bo, mi bisa bo koe loko, yo. Tin asina tanto kos den e mente aki ku nos tin ku wak. Mi bai mi pages nan, ta bisa bo. Socuri, Sociedad Curaçoleño di Diabetes. Esei tin e logo di Socuri ku bo sa kabi mira awor ei. Ok. E página aki bo like, bo por haña informashonnan di nos lèsnan ku tin tur luna. Pronto nos ta bai pone mas potrèt, mas informashon, video di nos aktividatnan pa nos mantené e komunidat informá. Anto pa esnan ku ke forma parti di nos lèsnan, bira miembro, keda al tanto di tur nos informashonnan, bo por tuma kontakto ku nos na tres bia ocho, ocho ocho 44, e oranan di oficina di djaluna pa djaweps, anto dje forma i ricibi informacion di nos secretarianan cu t'ei pa asisti boso. Okay. Tin mas pregunta, Angel? Um, bo por repeti e number of na mi pone aki nanan? 3 via 8 8 8 4 4 Nos tin nos celular tambe pa WhatsApp. Bo por pidi informashon, esei ta 662 8844. Ok. Nos kier a gradeci bo inmensamente pa e tempo cu bo ta tin disponibel pa nos. Nadi danki. Suma placer asi. Tanto na informacion balioso y keda pendiente pa un next time nos ta nos ta invita bo atrobe pa sigui duna mas informacion. Lo mi tene na boso disposicion. Un felis anochi pa bosnan na Hulanda ei. Anto pa nos personanan den sintonia na Kòrsou, un felis tardi. Igualmente. Dushi siman pa bosnan kada un. Un bon siman pa bo, si. Danki pa boso tambe. Chao, chao. Chao. Sí, Shonan, nos a yega na final trobe di un otro tremendo programa, Wake Up and Smell the Coffee. Nos a duna bastante informashon, mi tambe a siña basta wia atrobe, tokante di suku, diabetes mellitus. Anto, ya, ta kos nos tin ku drecha nos mindset, kambia nos mindset, pa nos tin un mihó bida, un mihó salú tambe, no? Sino asina ki hendenan ta kuminsá pèrdè man, pèrdè pia, pèrdè dede, djis pa motibu di suku, nos no ta kuida nos kurpa, nos salú. Anto, jammer, jammer. Bo sa ki ta tristu? Hopi be, no? Ya bo kurpa drenta den e stadium pisá di suke ei, ta manera dradu bo ta bira manera piská mulata. Mochi mochi nan ta keda kita pita fe bo. Anto, bo sa mi tin, mi ta besi kasi dos aña ta dialisá na un klínika aki bou na Scheemda. Anto mi dilanti tin un, nos ta kuater den un kamber grandi, anto mi dilanti tin un meneer makambe ei, ta kalkul'é den su setenta i algu. Den e dos añanan aki Lio, sinku be m'a pèrdè homber ki fe bista, ora e bin bèk e ta bin tiki mas kòrtiku. Esu. Kita nan ta keda kita kada be. Anto bo sa, ora bo ta hasi dimas no, bo no por maginá bo kiko e koitá despues komo konsekuensha. Ta p'esei ami ta un ku ta keda boga, rumannan, kuida, kuida bosan kurpa, move, kome na drechi. Sí, Of no lego sa. mai come na drechi. Stoi come cierto cosnan. Sí. Stop. Wendy yega na chine. Eh, bute bon! Kopi saus. Kopi saus. Kopi saus. Bo sa na mira chines ta come koi? No, toch? Nan ta come. No, no. No, no. Pero ya, spera ku ku bo si buriku lo klen ku dia den cielo. Leo, tabata un placer, un feliz Igualmente. tarde na Sí. Kòrsou i ta aki na Hulanda. Un bon bon siman pa bosan i kòrda kuida shona. Keda den nos sintonia mas grato pa Analisando. Te mas Awe oro. Sí, Javier tin un snipperdag awe, awe ta Menki ku ku Henry, anto nan tin Elvin Gerard komo invitado. Ok. Chao. Feliz tarde.